Selamat datang kembali di Info Pariaman Sepekan. Kaba bakaba. Eh, ado info tu. Sepekan Pariaman, ado info tu. Ado banyak. Alah ya. Oke, Bang Yan. Baa kabanyo hari ko? Alhamdulillah, sehat walafiat, Bang. Walafiat. Iya. Bang Yan, baa kabanyo tu? Kaba, Bang, kaba-kaba yang patang ya. Yang kaba-kaba patang lai sehat kan, Bang? Sehat, Bang. Alhamdulillah. Nah, oke, halo sanak. Kito sapa dulu, Bang Yan? Halo sanak-sanak Info Pariaman yang sudah hadir hari ko, ka sedang rami-rami bana. Iya. Nah, pastinya kita bakal sharing-sharing, Bang Yan. Sharing cerito-cerito dan menginformasikan sekitar informasi-informasi seminggu belakang yang terjadinya. Batua bana, Bang Rian. Mungkin sanak-sanak siko sadonyo ado yang ketinggalan info, atau apo sajo yang terjadi di Pariaman, Padang Pariaman seminggu yang lalu, akan kito kasih tahu baliak ka sanak-sanak sadonyo. Benar sekali, Anya. Nah, pastinya nanti kita bakal memberikan informasi yang pastinya dari informan kita dari beberapa media dan pastinya dengan informasi kita ndak asal-asal informasi. Batua bana, Bang Rian, batua bana. Tentunya awak maambiak informasi yang bersumber lo dari media-media yang valid lo, nah, yang valid, dah. Pastinya informasinya valid, insya Allah. Kita Info Pariaman sampai hari ko. Terima kasih untuk sanak sadonyo sudah support Info Pariaman dari 2018 sampai 2025 ko. Ya. Batua bana, Bang Rian. Lah panjang kita ruponyo bersama di sana di Pariaman. Batua bana, dan harapannyo semakin banyak yang mensupport Info Pariaman ke depannyo, Bang Yan. Nah, kita say hello dulu nak, Bang, ka sanak-sanak kita sadonyo. Tadi lah ado ko yang nyapo dari Majo. Mat malam, mat malam. Atau bahasa-bahasa. Bahasa kita warna, Bang. Bahasa Gen Z, Bang. Kalau zaman dulu, Bang, met malam. Met malam. Kalau bahasa Jati mah, Bang, good night. Oh, Jati lah. Good evening, Bang. Good evening. Ya. Ya, itu dari masih sanak-sanak di siko ko yang berada, yang hadir di live Info Pariaman ko. Ya. Kita absen dulu sanak. Ado ndak yo yang sakampuang, sabadunsanak? Ah, sobok di siko. Kito badunsanak aja. Lanjut, Bang. Nah, sanak, jadi hari ko kami bersama Anya Al-Haibah Hainov. Asik. Biasanya kami bakal bacakan berita-berita. Nah, untuk hal itu kami mungkin kita bakal bacakan sajo berita yang pertamanya. Ya, oke, Bang Dian. Nah, pertamo sanak sadonyo, mungkin sanak sadonyo lah tahu. Nah, ditemukan sanak warga nan sabaris Padang Pariaman itu digegarkan oleh penemuan sesosok mayat sanak sadonyo di masyarakat Korong Jiriak Baruah, Nagari Kapalo Koto, Kecamatan Sebaris, Kabupaten Padang Pariaman digegarkan dengan penemuan mayat berjenis kelamin laki-laki di sebuah sungai pada Minggu. Berarti hari ko, Bang, ditemukannya. Pada Minggu 26 Januari 2025. Kapolres Padang Pariaman melalui Kapolsek nan sabaris AKP Nanang Dawari membenarkan penemuan mayat tersebut, sanak sadonyo. Oh, ya. Korban diketahui bernama, berinisial PURN, PURN, sanak. Purnawirawan. Ah, ya. Purnawirawan polisi. Nah. Selanjutnya berumur 62 tahun. Nah, iya. Diduga sanak sadonyo korban mengalami hilang ingatan, Bang Dian. Oh, hilang ingatan. Ya, nah, karena itu. Ya, miris bana kitanya. Iya. Yang pastinya kami dari Info Pariaman beserta kru mengucapkan turut berduka cita. Benar sekali, ya, dan pastinya keluarga yang ditinggalkan. Semoga tabah ya, Bang Yan, dengan ketentuan Allah, dan semoga beliau diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, pastinya informasi tadi kita sebenarnya kita ada disclaimer juga, Nya. Iya, Bang Rian. Kesalahan informasi dan akhirnya kita mendapatkan informasi yang real, yang valid dari Polres Padang Pariaman. Untuk itu kita dari Info Pariaman juga mohon maaf kepada sanak sadonyo, mungkin tadi ya, Bang Rian, dan sudah kami perbarui informasinya, sudah kita perbarui, kan. Nah, pastinya ada Info Pariaman tadi cukup sangat, ya, pastinya kita mohon maaf lah atas kekurangan informasi tadi, dan alhamdulillah kita mendapatkan informasi yang valid. Iya, human error mah, Bang. Maklum, Bang Yan. Iya. Nah, pastinya kita pun turut sangat-sangat berduka cita atas banyak kejadian yang lah terjadi beberapa waktu ko di kampung itu, Nya. Apa se penyebabnya kita kan alun tahu lah ko. Iya. Nah, pastinya nanti dari pihak yang berwajib pasti memberikan keterangan yang lebih lanjut. Iya, Bang Rian. Dan di Polres Padang Pariaman pun lah keluar informasi beritanya ya, Bang. Berarti memang diklarifikasi bana kayak itu beritanya, Bang, ya. Nah, pasti untuk dunsanak Info Pariaman. Iko lah di bulan masuk lah akhir Januari, Bang. Akhir Januari ya. Pastinya dunsanak-dunsanak kita lah banyak lah. resolusi-resolusi 2025 nya. Ya, kira-kira lah tacapai alun ya tu, ya. Alah mangari alun ko. Iya. Bang Dian, baa, Bang? Abang ansua-ansua nya. Ansua-ansua, Bang. Ansua-ansua. Abang ingin kayo 2025 nya. Amin, ya Allah. Mah tahun wak bisa diumrohan lo dek Bang Dian, kan? Eh, ancak lah ya. Iya. Saking kayonyo, Bang. Amin lo, amin. Nah, pastinya resolusi 2025 pastinya kota kito, kabupaten kito, baik Kota Pariaman dan Kabupaten Padang Pariaman, makin membaik, makin banyak hal-hal yang baik, ya, baik, Bang, yang hadir terjadi. Lai gitu. Amin, amin, ya rabbal alamin. Apalagi pemimpin-pemimpin kito lah baru. Lah baru ya, Bang, maupun Pariaman dan Kabupaten Padang Pariaman. Iya. Kita tunggu perbaruan-perbaruan dari pemimpin yang baru. Baa lo ko di zaman pemimpin yang iko, ya, gitu. Kayak ma lo transisinya nanti, iya, kan? Bana, Bang, ya. Oke, nya, lanjut berita selanjutnya. Lanjut, nya. Bang Rian, sanak sadonyo diketahui polisi menangkap mantan anggota DPRD Kota Pariaman dan juga seorang remaja yang telah mencabuli remaja SMA di Kota Pariaman, Bang. Jadi pelakunyo tu ado duo, mantan anggota DPRD. Iko masih terduga? Alah, alah jadi ditangkap, Bang. Tersangka? Alah jadi tersangka, Bang Dian. Nah. Masih Oh, diduga. Masih terduga. Polres Padang Pariaman mengamankan dua pria terkait, oh ya, terkait dugaan pencabulan, Bang, terhadap seorang siswi yang kini tengah hamil 7 bulan. Hamil gitu. 7 bulan. Nah, pelakunya? Kedua terduga pelaku adalah inisial Y, usia 54 tahun, mantan anggota DPRD Kota Pariaman selama dua periode, dan juga inisial E, usia 17 tahun, seorang remaja di Kota Pariaman. Oh, berarti ko oknum ya, oknum, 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 Bang. Mantan pejabat DPRD Kota Pariaman ya. Dan salah satu, dan ada remaja surang. Remaja surang. Pastinya itu masih dalam keadaan penyidikan ya, nya, ya. Iya, Bang Rian. Belum tentukan pelakunya atau baa ya, pastinya terindikasi baru nya. Makanya semoga saja pihak yang berwajib dapat memberikan apa, pernyataannya nanti lah. Klarifikasinya, Bang, yang sebenarnya gitu ya, Bang Rian. Kita tunggu info dari pihak berwajib, Bang Rian. Iya, nya. Tapi iko pelajaran untuk kito sadonyo, Bang Rian. Beberapa waktu ko kito bicara tentang kekerasan terhadap anak, perempuan. Rupanya di kampung kito ko di 2025 nya. Awal tahun bana ya, Bang Rian? Awal tahun bana, alah ado lo baliak. Yo, kadang agak apo lo kan, Piaman lo baliak. Agak beda suara saya, nak, Bang. Piaman lo baliak, Piaman lo. Itu se komen urang tadi gitu. Pastinya, iko adalah bentuk kesadaran kito basamo untuk melindungi hal-hal yang seperti iko nya. Iya, Bang Rian. Nah, dan itu tanggung jawab baik itu pemerintah, baik itu dari pihak yang berwajib dan masyarakat. Awak sendiri, nak, Bang, sebagai masyarakat, ya, pastinya edukasi. Apa tuh? Kak, jadi yang ditemukan mayat di sungai itu apak-apak yang hilang tu? Batua sakali, sanak. Jadi yang ditemukan mayat itu, korban ko adalah purnawirawan Polri. Dan pensiunan Polri lah, lebih tepatnya, ya. Dan untuk info lebih lanjutnya, pihak berwajib alah merilis informasinya, gitu, ya. Ya. Dan untuk selanjutnya, sanak-sanak bisa baca berita lengkapnya di website Info Pariaman, sanak, www.infopariaman.com. Nah, di situ ado info lengkapnya tu, sanak sadonyo. Ya. Nah, sangat mirip bana di awal tahun awak banyak menemukan kejadian-kejadian yang tidak kita inginkan. Iya, menyayat hati ya, Bang. Peristiwa-peristiwa yang tidak inginkan. Kita berharap ke depan ko ndak ado yang kayak iko lah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alah mah. Iyo, alah mah, Pariaman ka Pariaman jo, cek urang ya, Bang. Sagan, wah, ndak lo sagan lah sanak itu. Tapi itu sebenarnya bentuk keterbukaan Pariaman sebenarnya. Oh, iya, itu awak sangat terbuka dengan informasi tentang peristiwa kejadian. Nah, awak di media ko nya, kita tu otomatis kita ikut sebagai penyeimbang gitu nya. Nah, mungkin raso dek Abang, hal-hal kayak iko ko harus di apo bana lah, eh? Harus dibaasi masyarakat deh sama apo, saling-saling dukung, iyo, mendukung untuk meminimalisir yang kayak iko kan, Bang. Iya. Sedangkan berarti memang Pariaman ko bisa dikatakan keterbukaan publik ko, Bang, atas informasi. Berarti harapannya kepada masyarakat dengan terbukanya informasi kayak iko masih makin tingginyo, apa namanya, tingkat keamanan tuh, Bang. Maksudnya kayak tingkat kewaspadaan masyarakat sadonyo gitu. Iya, benar sekali. Tadi ada komenannya apa tuh? Urang nan salah Kota Pariaman nan jadi kanai, kecek sanak kito, Bang Rian. Iya. Baa tu, Bang? Sabananyo itu, anu, awak ado mambedakan kota kabupaten secara administrasi, wah, yo beda. Tapi secara sejarah, secara kedekatan, oh, samo rasonyo mah, gitu. Yo, urang Pariaman, urang Padang Pariaman. Hanya urang mah. Hanya kan kampuangnyo Padang Pariaman, Bang. Kampuangnyo Padang Pariaman. Abang urang rumah, abang urang kabupaten. Nah, dulu itu ndak ado masalah, Piaman tetap Piaman lah weh. Iyo, betul. Secara emosional awaknyo nanya, tapi kalau secara administratif, administrasinyo, pastinyo awak ado kayak gitu. Iyo. Nah, jadi itu sanak sadonyo, Pak, nanti kito sadonyo, baa kito membanggakan kampuang kito, biar ndak yang, kan yang berperilaku kan manusianyo ko, Bang Rian. Nah, pasti manusia itu kan dinilai dari tempat asalnyo, gitu. Itu maka sanak sadonyo, yuk, mari sama-sama kita banggakan. Di samping itu, Pariaman juga membanggakan kok, sanak sadonyo. Banyak prestasi lah, banyak podcast-podcast mah. Iya, iya, Bang Rian. Jadi, terus sanak-sanak sadonyo, banyak hal membanggakan di Pariaman, sanak-sanak. Sanak-sanak bisa caliak di podcast Info Pariaman di YouTube channel kami. Iya. Itunya di Info Pariaman. Iya, itu akan ada podcast-podcast dengan tokoh masyarakat yang memang di dalamnya tuh, wah, bangganya jadi orang Pariaman. Bangga jadi orang Pariaman. Nah, ya, di balik banyak hal, pasti ada yang positif lo, Bang. Positifnyo banyak lo, gitu. Nah, kita ndak boleh lo tutup mato hal itu. Iya, betul. Nah, ini tadi Bang ngecek lah nya. Nah, Abang lah jadi, Abang. Kito bae minum lama lah nya. Mungkin sanak siko ko, ako banyak nak ko di muko. Iko ado, iko ado. Nah. Ko ako banyak nak ko kotak-kotak ko. Ado lah, ado kotak-kotak. Ko ado lo nya ya, gitu ya, ado minimalis ado lo. Spill lah nak, Bang. Kita spill sana. Hari ko kita disupport oleh minuman. Delicious, nah, minuman dan juga makanan, Bang. Pisang keju. Pisang keju. Pisang keju. Kita fokus yang ko dulu. Oh, jadi, boleh, boleh. Kita fokus dulu. Ma pipetnya, Bang? Apa pipet? Nggak ada pipet kalau bahasa Indonesia dah. Iko dek sanak, anak baik ko sanak sedotan. Sedotan lah. Kok buat tanya, kalau merantau nya Jakarta, dek Bang, nyatonyo pipet tu lah bingung lo. Iyalah. Ada pipetnya, Bu, ya. Mana ada aja kan. Asoy je lah, asoy. Asoy, ya. Nah, hari ko kita disupport kembali oleh Delicious Coffee, dakek kameranya, caliak logonya. Ah, Delicious Coffee and Eatery. Salah satu coffee shop ternyaman, terasik, ter terkeren, maksudnya kayak kopinya tuh enak, Bang. Nyaman nanya. Nah, hari ko Abang nio minum kopi susu creamy namanya. Oh, berarti yang Abang yang setengah ko yang creamy ko, Bang? Yang creamy ko, yang best seller dari Delicious Coffee ya nya. Oke, oke, oke. Pastinya kopi creamy ko kami sangat, yo, best seller, sangat best seller di Delicious Coffee. Kalangan apa-apa, Bang? Ndak, ndak ya, ndak. Sadonyo, Bang. Oh. Iko salah satu menu yang, ya, untuk anak baya. Cek Bang tadi yang lambungnya kareh. Wah, lambung kareh pun harus mencubo iko gitu. Nah, kalau yang anya Bang Rian, anya nio cubo yang kopi susu dari Delicious, yang originalnya. Ah, dari Delicious. Bismillah ya. Iya. Ah, kalau lamak yang creamy ko anya, lebih strong di kopi ya kalau yang ko anya. Oh, berarti kalau untuk yang nio begadang tu? Oh, mantap bana kalau iko dicubonyo. Oh, oke, oke, oke. Nah, kalau anya tu apa vibe dari kopi susu nya? Oh, vibe-nya tu kalau anya nak, Bang. Maksudnya kayak pas lah minum kopi ko, Bang, tah apo hormonnya tu tibo jo tanang rasanya lah, Bang. Ah, tu vibe anya ya, Bang, ya, kalau lah minum kopi ko. Ndak deg-degan, ndak ado, Bang. Ah, jadi di kopi susu kito, iko best sellernyo yang dak, Bang, iko yang original kopi susunyo, iko creamy. Nah, kayak iko anya. Ah, Delicious. Nah, iko, iko lah barangkali ko Delicious support kita. Alah duo kali nak, Bang, samo iko Bang Rian. Lama bana. Pastinya di siko ado lo cemilannya. Iko ado pisang coklat, piscok. Piscok. Tapi nyo keju, Bang. Piscok namanya tu, Bang? Ya, ada campur. Dia tetap ada campurannya. Oke, oke. Keju ko kayak apo, palamak gitu. Oke, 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 oke. Kita makan ke kafe campur. Cheers, cheers, cheers lah. Urang balakang tu macam Cheers. Nah, jadi sanak sadonyo yang ingin mencubo atau ingin buat tugas di Delicious ataupun ingin mencubo kopi lamaknyo Delicious ataupun makanan Delicious, silakan sanak sadonyo langsung saja ke kafenyo. Nah, kafenyo tu alamat di Alai Gelombang, di Cemparuah. Di Cemparuah, masuk Cemparuah tu nak, Bang? Atau masih Alai Gelombang? Cemparuah. Cemparuah nak, Bang? Depan Polres Kota Pariaman. Pariaman. Nah, saluruhan samo kantor balai kota tu. Dakek dari kantor balai kotanyo, nak, Bang. Vibe-nyo hanya, vibe-nyo sangat homey bana. Dan di situ ado mesin roasting-nya, mesin roasting kopi. Jadi produksi kopi surang pasti rasonyo estetik bana dengan suasananyo. Betul bana. Itu artinya. Nah, kelebihannyo di situ ado indoor, ado outdoor, ado semi outdoornyo. Pastinya sangat menyenangkan nongkrong di situ dengan keluarga, dengan kawan-kawan, atau ingin meeting. Oh, itu gelombang. Ah, ya, ya. Itu gelombang mah, Min, kata. Masih gelombang. Ah, ya. Jadi, muko Polres Kota Pariaman namanya. Oke, siap. Sampiang Koramil. Tahu sanak-sanak ke mana? Tahu lah, Piaman masih nak tahu. Bagi sanak yang belum tahu, nanti kami spillkan lokasinya dan akun Instagramnya, silakan follow Delicious Cafe and Eatery. Bara ciek, Min, kato sanak kito, Bang. Apa tadi tu? Ndak. Ndak cuma baru ado Bray. Ah, oke, oke, Bray. Mantap. Siap, makasih, Bray. Mantap, berarti Bray, di gelombang ya, Bray. Makasih koreknyo, Bray. Gelombang. Dan harganya pun sangat ramah di kantongnya. Ah, bara tu, Bang? Itu grade-nya dari 15 ka atehnyo. Grade-nya. Kopi susu. Itu lah murah tu, Bang. Lah murah. Di kalangan coffee-coffee. Ya. Sangat murah bana malahan. Siko ado lo cemilannyo situ, makanan bariknyo ado kok. Kayak pizza pun ado di situ, macam-macam lain-lainnyo ado di situ. Jadi ndak cuman kopi doh ya, Bang? Ya. Oke, tampeknyo asik bana lah. Ah, nyaman. Lah, acok Bang duduak situ tu. Acok lah. Oh, oke, oke. Mapandi tu apo situ ya? Creamy, creamy, creamy. Oh, yang Bang minum kah? Oh, creamy kah? Oke, gitu sanak sadonyo silahkan. Tadi bagi-bagilah cek sanak tu. Ah, bagi-bagilah. Jadi nanti kita SMS are. Pokoknya 100 ribu follower. Kini awak lah 79 ribu follower. 100 ribu follower kita bakal banyak giveaway untuk sanak-sanak sadonyo. Oke. Selanjutnya kita ado lo ciek lainnyo. Nah, jadi ndak cuma dari Delicious kalau Bang Rian. Hanya dari Delicious. Oh, Pak, lapak lah kau, Bang. Iko, ado ya, Bang? Iko ado pizzanya. Nah, dari Rajo Pizza Pariaman. Pariaman. Nah, kalau yang gadang ko namonyo pizza Large Black Pepper, Bang Rian. Large Black Pepper, lado hitam kayaknya. Nah. Jadi, Bang Rian, di tapi-tapi pizza ko ndak cuman roti kosong doh, Bang, isinyo ko sosis, Bang Rian. Oh, sosis, Bang? Ah, dan sanak-sanak sadonyo bisa nampak ko. Nah. Panuah dagiang, saus, mayonaise, dan banyak-banyak di dalamnyo lai, Bang. Iya, iya. Nah. Weh, seru mah. Cubo, Bang. Cubonya. Oke. Oh, yang keteknyo. Bagi sanak sadonyo mungkin nio yang nio makan surang, nah, ado yang mininyo sanak. Hanyo lah macian yang gadang, ya? Ah, jadi buliah, Bang. Oke. Oke, ka sanak sadonyo. Ya. Aman, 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 Bang. Nah, iko ko alamatnyo di Kampuang Kandang, Kampuang Kandang. Kandang. Iya. Tapi nyo lokasinyo tadi lah sampai kan. Pokoknya pastinya untuk sana silakan follow dulu Instagramnyo. Iya, Instagram. Instagramnyo itu apa namanya ya? Rajo Pizza Pariaman sanak. Ya, untuk harga pun sangat menarik, hanya dari 18 ribuan, 25 ribuan, sampai ka kandak tiwaknyo. Nah. Oke, berarti yang dek Bang Rian ko yang bara ko, Bang? Iko hargonyo di 25 ribuan ko hanya. Oke, pizza panjang, sosis bakso 18 ribu, ayam 25 ribu. Oke, oke, oke. Jadi variannya sangat banyak, nah. Ko pizza, minum kopi susu dari Delicious Coffee. Nah, itu ya kenikmatan surgawi dunia. Awak cari apo lo nya? Mencari apa namanya? Aduh, Bang. Ah, aku lamo-lamo tadi ko deh, beko biasa dipotong beko. Alah. Jadi, hanya bisa cubo ya. Oke. Yang mau cubo yang gadang ketek ko. Yang gadang ko lah nak, Bang. Hah? Yang gadang ko lah cubo nak, Bang. Iyo. Biar nampak dek sanak-sanak ko, Bang. Iyo. Memang bara, memang delicious Rajo Pizza Pariaman ko. Iyo. Gitu. Nah, kita cubo ka sanak sadonyo, bagi sanak yang gilar, langsung se sanak ka lokasinyo, Instagramnyo Rajo Pizza Pariaman. Pariaman. Oke, kita cubo ya, Bang. Cubo nya. Langsung aja. Nah, nyo ado saus sanak, di siko ado. Iko lah saus lah, oh, iyo, nah. Itu tu sanak Rajo Pizza Pariaman ko, lah basaus diagiah lo saus tambahan sanak. Mungkin awak agak-agak palado stek gitu ya, Bang. Ya. Nah. Kalau lokasinya sebenarnya, nah. Ah, di mana lokasi sebenarnya itu, Bang? Nyo ado di Simpang Jaguang hanya. Oh, Simpang Jaguang Kurai Taji, ya. Kurai Taji. Simpang Jaguang. Lalu wisata Jambatan Pelangi nyo ado lo, di Kampung Kandang nyo ado lo. Oh, berarti lah banyak cabang itu, Bang? Banyak cabangnyo. Oke. Nah, ownernya namanya Nur Fadilah 33. Sana bisa follow Instagramnya. Nanti kami bakal buat lo di story nanti sana. Nah, sebelumnya kita cubo dulu lah. Iya, tapi nyo alun bapotong lai doh, Bang, macam ko? Alun potong lai ko. Ah, bako. Gaskan, Bang. Gaskan lah nya. Gaskan, kita embat, kita babat-babat aja, Bang. Kita potong-potong aja lah. Iya. Ya demi pizza, oh. Nah, doh, doh. Biasanya, Bang. Oke. Oke. Ka sanak sadonyo. Bismillah. Eh, mantap langik weh. Memang sosis dalam e, Bang. Ado sosis dalam e. Jadinyo tapian ko nyo hanya adonan sajo, tapi ado sosisnyo gitu. Jadi tapi ko sanak ah. Nah. Eh, lain loh. Ah, langsung owner tibo. Itu bana ownernyo sanak. Silakan follow sanak, kalau ado Rajo Pizza. Silakan follow langsung dan order langsung sanak. Hargonyo dari 18 ribuan nyo sanak. Iyo. 25 ribuan sanak lah tibo. Terjangkau bana pastinyo, Bang Dian, hargonyo dengan kualitas rasonyo tu ndak main-main doh, Bang. Bang. Ko nio makan wak liek dek ko, Bang Dian. Ado, ado. Nah, untuk kemasannyo ado kemasan mini dan untuk bareng-bareng. Iko bisa untuk duo urangan nyo, iko bisa untuk sasamo urang. Sakeluarga ko ndak, Bang? Oke, mantap, mantap. Aduh, seru eh. Nah. Nyo ko sore, Bang, sambil baca berita. Apa makan-makan jo? Makan jo. Sanak sadonyo ngiler jo, Bang. Ya, itu yang, nah, pastinyo di Rajo Pizza, sanak bisa mencibo experience makan pizza di Kota Pariaman. Yang pastinya dengan harga terjangkau, ramah di kantong, dan pastinya kami ajak sanak-sanak sadonyo untuk follow Rajo Pizza Pariaman. Silakan cek Instagramnyo. Pastinya nanti kita bakal spill Instagramnyo di story kita nanti sanak. Nah, untuk di sanak yang ingin kerja sama lo dengan Info Pariaman, silakan DM DM lo. Nah, Iyo, batua bana, kita bakal spill produk-produk di sanak sadonyo. Iya, tentunya Info Pariaman ko, Bang Rian, ndak cuman Info Pariaman sepekan. Nah, kita juga ada podcast sanak sadonyo, Info Pariaman. Jadi, bagi sanak sadonyo ingin bekerja sama dengan Info Pariaman, silahkan DM saja Instagramnya Info Pariaman. Wah, ngilernya balian ciek, Bang Yan. Nah, dah, ciek urang rumah tu, Bang. Ciek urang rumah, aman tu, Kak, nah. Aman tu, aman tu, tenang tu. Patang pizza ciek lai nak, kini pizza ko lai lo mantap eh. Nah, kalau urang marketing. Itu lo sanang eh. Jadi bini warian ndak, Bang? Kak, nah. Kanyang taruih. Mantap, kanyang, kanyang taruih, Kak. Nah, pastinyo untuk sanak-sanak sadonyo silakan follow Rajo Pizza Pariaman. Tadinyo sedang live lo ko mah, sedang nonton live lo gitu lo. Karena salah satu pecinta pizza pasti ingin cibo lah experience-nya kan. Nah. Abang ni yo. Tutu lah, tutu lah. Nah, jangan. Menyala Info Pariaman. Menyala. Digital Seluler. Itu salah satu lo ko yang selalu support Info Pariaman, Digital Seluler. Iya, betul, betul, betul. Bisa Digital Seluler bisa magiah apo hari Minggu esok, eh? HP lah je, Bang. Ya lah, mana? Mana? Ah, kok kartu paket ge kan, untuk tamu-tamu kita. Ah, ya Allah, ya Allah selalu. Nah, hanya kalau mano makan pizza dari tadi ko mah. Ada lah, Bang, nggak mau berhenti deh, ada, Bang. Ya, abang Yola setel lah, tangguang. Ah. Oke, sanak sadonyo, bagi sanak sadonyo ingin bali pizza, silakan langsung saja kepoin Instagramnya Rajo Pizza Pariaman, karena di situ ada alamatnya sanak. Dan juga jika ingin minum kopi ataupun makan ataupun bikin tugas, silakan langsung saja ke Delicious Coffee and Eatery. Di mana lokasinya tuh, Min, kato sanak gitu, Bang? Lokasinya di Simpang Jaguang. Ado di mana tadi lah? Ado tigo mah, Bang, lokasinya, Bang. Ya, ado di Simpang Jaguang, Wisata Jembatan Pelangi, jo Kampuang Kandang. Kalau terbaiknya, silakan follow Instagramnya Rajo Pizza. Rajo Pizza tu nak. Ado mozzarella aja, Bang. Ado mozzarella, la, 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 la. Jadi untuk di sana tadi silakan follow Rajo Pizza dan Delicious Coffee and Eatery Pariaman. Ha, apa tu? Di wisata Jembatan Pelangi, Kak, dekat Simpang Jaguang. Ah, wisata Jembatan Pelangi, Simpang Jaguang. Sana bisa lo delivery order langsung dengan memfollow Instagramnya, DM aja, nanti ada kontak personnya di dalam. Oke, kita lanjut ke berita-beritanya. Lah, maunya, Bang, tadi ni, lo, Bang. Nyo kalau lah lama, lah, lo kalau nya, Bang. Nah, kan lagi Abang Pandi deh, dah. Ah. Oh, yang kau deh, Bang. Enggak. Wah, wah, wah. Oke. Yang mini lah aja, yang kadang-kadang kok bagi lah aja, itu kan. Oke, sanak, Info Pariaman. Kita lanjut, Bang Yan. Sambil kita makan lo pisang coklat dari Delicious, kita bisa menikmati Rajo Pizza, Pizza Pariaman pulo. Ah, kita lanjut ke berita selanjutnya, Anya. Nah, sanak sadonyo. Nah, sanak sadonyo, hari ko, Bang Rian, Pariaman Campus Expo dari Gerakan Mahasiswa Pariaman mengadakan Pariaman Campus Expo 2025, Bang Dian. 2025 ya. Dengan pesertanya hampir 1.000 orang, Bang. 800, 900 peserta, Bang Dian. Banyak lah. Dengan pesertanya tu, Bang, siswa-siswi di Kota Pariaman dan Kabupaten Padang Pariaman. Acaranya ko 2 hari, Bang Dian. 2 hari acaranya. Hari ko samo bisuak, Bang. Tadi tu lah diadakan tu, Bang, acaranyo. Ya. Dan dihadiri oleh Gubernur Sumbar nya. Iya, Bang Dian. Nah, luar biasa, dan pembicaranyo tu pun, Bang, itu salah satunyo Mas Imam dan juga Kak Dini yang pernah ikut COC, Bang, perwakilan dari Unand tu mah, Bang. COC. Dokter. Nah, dokternya kini di M Jamil, Kak Dini tu kan. Ya, Clash of Champions. Oh, ya, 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 ya. Nah, tujuan dari Kampus Expo ko apanya? Tujuannya tu, Bang Rian, sanak sadonyo, Kampus Expo ko bertujuan untuk, karena di dalamnya tu kan ada mentoring tu, Bang. Ada lo seminar, habis tu di mentoring tu, iko ko tujuannya bagi adek-adek kelas 3 SMA yang bingung ko alun nio masuk jurusan di ma. Nah, itu akan di mentoring sama kakak mentornyo. Tentunya kakak mentornyo tu terdiri dari mahasiswa Kota Pariaman, Padang Pariaman yang tersebar di seluruh univ, Bang. Jadi, itu akan dimentori misalnya kayak jurusan kesehatan, pendidikan, giko-giko, IPDN, segala macam, kedinasan. Jadi, ada rombongan-rombongannya tuh, Bang Dian. Itu di Pariaman Kampus Expo. Habis itu baru seminar oleh pembicaranya yang luar biasa tentunya. Oh, itu, Bang Dian. Jadi, lebih ke seminar ya arahnya ya. Lebih ke motivasi. Tujuannya untuk anak-anak sekolah gitu, yang ingin kuliah, apa ya. Oh, gitu. Ada lagi infonya? Ada, Bang Dian. Nah, iko info kembali lagi ko, Bang, mungkin agak menyayat hati lo infonyo, Bang Dian. Nah, sesosok mayat ditemukan di kawasan perkebunan warga di Korong Padang Olo, Nagari Kuran Hilir, Kecamatan Sungai Limau, Kabupaten Padang Pariaman, pada Senin, 20 Januari 2025 siang. 20 Januari patang ko, Bang Rian. Berarti Sebelumnya korban dinyatakan hilang. Iya, betul, nama dia. Setelah inyo ingin ada urusan ka kabun belakang gitu. Rupanya lah bara hari ndak baliak-baliak, diadakanlah pencarian, dan rupanya ditemukan beliau dalam keadaan tidak bernyawa lainnya. Nah, pastinya kami di Info Pariaman juga turut berduka cita juga atas berpulangnya, berpulang dan kejadian ini. Semoga keluarga yang ditinggalkan diberikan ketabahannya. Iya, dan semoga beliau diterima di sisi Allah Subhanahu wa Taala, Bang Rian. Amin. Mungkin awak pasti dijemput dengan cara yang berbeda, Bang Rian. Pastinya. Tapi mudah-mudahan kita semua ditempatkan di sisi terbaiknya. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Nah, banyak kejadiannya. Miris bana sih. Mungkin iko di awal tahun baru, Bang Rian. Mudah-mudahan selanjutnya kejadian-kejadian yang menyenangkan lah, Bang Rian, yang membanggakan. Amin ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan iko lah terakhir gitu harapannya nak, Bang Rian, kejadian-kejadiannya seperti itu gitu. Dan pastinya, ya, itu baliak kecek Bang, Bang agak miris beberapa bulan ko, bahkan di awal tahun ko makin banyak kejadiannya. Ya, doa-doa kita di akhir tahun kemarin, semoga segala sesuatu yang hal-hal buruk baik di kota dan Kabupaten Pariaman tuh makin berkurang. Semoga aja nanti sama-sama lah kita untuk menaikkan nama Pariaman lah, Bang. Pariaman, gitu. Minimalisir kejahatan dan segala macam. Semoga kejadian-kejadian yang tidak diinginkan makin minim aja. Amin, amin, ya rabbal alamin. Lanjut, Bang Rian. Oke, nah, iko info ko, Bang. Info, info, info. Info-info. Ada info tu? Ada lah nyo. Nah, iko sanak sadonyo info dari Kodim 0308. Pariaman, Pariaman buka rekrutmen penerimaan Tamtama Angkatan Darat tahun 2025 melalui podcastnya waktu itu, Bang. Oh, ya, podcast. Oh, podcast waktu itu, Bang. Kodim 0308 Pariaman kembali membuka pendaftaran Tamtama PK gelombang 1 tahun 2025 dalam upaya mencetak generasi muda yang tangguh dan siap mengabdi kepada negara. Tentunya sanak sadonyo, peluang emas ini terbuka lebar bagi para pemuda Indonesia, termasuk sanak sadonyo ko, yang memiliki semangat juang tinggi dan ingin berkarir di lingkungan TNI. Ya. Lagi buka ko, Bang Rian. Dulu cita-cita Abang ingin jadi polisi, tentaranya. Ah, jadi baa ko, Bang? Kakek abang kan polisi tuh. Oh, abang nio jadi tentara. Abang jadi tentara, jadi abdi negara lah. Asik. Tapi sayangnya, ya, banyak hal yang membuat abang nggak jadi. Tapi kan kini tetap keren jadi EO lah. Nah, abang, dan mungkin tentara tuh abang yang itu nih bisa. Ya, abang sana merasa lanteng sana ya. Pastinya tadi sana-sana ada adik gitu yang ingin mancibo peruntungan, mancibo Masuk TNI, mewujudkan cita-citanya di TNI. TNI lah sedang membuka gelombang untuk penerimaan baru di tahun iko. Semoga informasi ko bisa sanak cek juo di banyak website, banyak informasinya dari TNI Republik Indonesia. Dan pastinya sanak adik-adik atau kawan-kawan yang ingin menggapai cita-citanya, semoga dilancarkan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kami memberikan informasinya, semoga itu bermanfaat untuk adik-adik di sana kita yang ingin mencalon jadi abdi negara. Amin. Nah, untuk info selanjutnya, sanak-sanak sadonyo bisa lihat Instagram kodim_0308_Pariaman. Mungkin sanak sadonyo ingin tahu ko kelanjutannya, Bang Rian. Betul, nah. Nah, kita kini menyampaikan informasi, silakan sanak sadonyo eksekusi. Benar sekali. Lama, Bang, ya? Agak. Nah, mudah-mudahan sanak sadonyo kita doakan ya, sanak, bagi sanak yang berminat, silahkan langsung saja kepoin Instagramnya, ya, ke Instagramnya kodim_0308_Pariaman. Karena sekarang lagi oprek atau open recruitment atau buka pendaftaran Angkatan Darat gelombang 1. Yuk, let's go-nya, let's go, let's go-nya, Bang. Let's go. Kalau ada rezeki masuk tuh. Ya. Nah, pastinya ndak soal rezeki saja, semangat dan berusaha. Oh iya, itu ya pasti tuh, Bang. Ya, gigih terus kita. Ya, kan, bagi yang alun jauah bana umua lah, pasti masih banyak kesempatan. Pastinya usahakan sanak, membanggakan keluarga, mengajar prestasi dan cita-citanya. Betul, Bang Dian. Oke, lanjut, Bang. Lanjut. Masih banyak info untuk sanak sadonyo, Bang. Banyak ini, eh. Nah, kini ko, Bang Rian, RSUD yang awak kenal atau Rumah Sakit Umum Daerah yang kito kenal sanak sadonyo, alah baganti namo sanak. Apa tu? Namonyo berganti menjadi RSUD Profesor Haji Muhammad Yamin, SH. Oh, abang lahia di situ mah ya. Di RSUD tu, Bang? RSUD, oi, di RSUD kelas. Lalu baganti kini namonyo. Jadi RSUD Prof Haji Muhammad Yamin. Apa alasannyo untuk mengganti namo? Nah, menurut Kominfo Kota Pariaman ko, Bang, Hah? Peresmian perubahan nama tersebut dilakukan oleh Gubernur Sumatera Barat, Mahyeldi Ansharullah, pada Kamis, Bang, tanggal 23 lalu. Oh, Kamis patang. Iya, disesikan Forkopimda Sumbar, PJ Sekda Kota Pariaman, dan Forkopimda Pariaman. Nah, menurut Bapak Mahyeldi sanak sadonyo, pergantian nama baru ini merupakan bentuk penghormatan kepada jasa besar tokoh pahlawan nasional sanak sadonyo, Prof Muhammad Yamin, SH, seorang tokoh asal Sumbar yang berkontribusi signifikan dalam perjuangan kemerdekaan Indonesia. Oh, berarti sebagai penghargaan, Bang, kepada tokoh pahlawan. Dan menjadi cerminan kebanggaan masyarakat Sumbar, sekaligus menanamkan nilai-nilai kemanusiaan yang diwariskan Muhammad Yamin, baik itu di bidang kesehatan dan bidang pendidikan. Oh, begitu. Gitu. Jadi kini sanak RSUD dulu. Kacau sampai, kama RSUD, gitu. RSUD, iya, iya. Sakik umum juga kan. Kini namonyo alah baganti jadi RSUD. RSUD Prof Haji Muhammad Yamin, SH. Tapi tetap aja RSUD-nyo kan, Bang? Iya, RSUD Prof. Tapi lah ado namo, eh. Iya, iya, lah ado namo. Apa RSUD saja, RSUD Pariaman gitu kecek orangnyo, Bang. Kalau kini RSUD Prof Haji Muhammad Yamin, SH. Itu sanak sadonyo. Nah, dalam bentuk penghargaan kepada jasa para pahlawan kita dan juga bentuk penghormatan dan bisa menjadi contoh baik lah bagi sanak Info Pariaman sadonyo. Ya, sebenarnya kok menariknya. Ah, baa tu, Bang? Ini makin lamo, makin lamo, namo-namo tempat-tempat bersejarah atau tempat-tempat penting itu marah ke arah penamaan pahlawan. Iyo, nak. Banyak ini lah. Contohnyo kayak rumah sakit ko. Lalu ado lo kayak Masjid Raya. Sumbar, iya. Masjid Raya kan salah satu lo tu. Lalu kalau kayak, kan ado lo tu Aisyiyah. Ah, Rumah Sakit Aisyiyah. Ah, itu, ado lo tu, nah. No, orang tu, Bang. Nah, itu ado lo tu. Lalu ado lo Ibnu Sina. Ibnu Sina ko salah satu, apolah, saintis kesehatan, orang dari Arab ya. Iya, iya, iya. Dari tanah Arab. Nah, itu menarik ko. Makin lamo muncul-muncul lah gitu. Nah, tahu nanti ado namonyo Imam Bonjol gitu namonyo, iya, iya, ataukah ado namonyo Tan Malaka gitu namonyo nanti, atau ya makin lamo makin asiknya lah. Siapa namanya Khainov lah, Bang? Amin. Nah. Ya, rumah sakit Anya Khainov ya, Bang. Jalan. Iya, Jalan Anya. Alah, ado aja lah. Jalan Anya, palangnya di situ. Ndak Jalan Anya. Itu palang Anya Herbal tuh, Bang. Iya, iya. Rumahnya tuh, Bang. Baa Piaman langang, Min. Ode. Ah, ko menarik ko. Alah beberapa hari ko hujan-hujan sa. Iyo, Bang, baru tadi lo cerah baru, Bang. Tadi lo cerah lah, baru hari ko Piaman lah. Hujan-hujan. Hujan-hujan se. Awak se baru ka cegak damam baru, ah. Jadi, Pariaman ko ndak langang tu, sanak. Pariaman tu cukup, tapi ndak langang doh. Ah, karena kini banyak F&B, ado Delicious tadinyo. Atau Bang Rian. Kini lah ado lo Rajo Bujang. Rajo Bujang, Rajo Bujang. Rajo Pizza. Rajo Pizza lah ado lo. Lalu banyak F&B, F&B yang bermunculan di Kota Pariaman, tandonyo Pariaman alah semakin rami, gitu. Jadinyo sampai Piaman langang batabik, mako rami. Rami Piaman ko tarinyo. Ah, tapi rami bana konser acok-acoknyo. Iya. Ya, rami ya. Deh, Bang, iya. Ya. Nah, tapi tentunya masyarakat Pariaman ko antusias ko, Bang, kalau adonyo konser. Memang panuah, Bang, kayak yang di GOR Awang waktu tu, Bang. Konser samo yang di Lapang Merdeka waktu tu memang antusias bana dan memang membangkitkan UMKM Pariaman. Iya, jadi sebenarnya awak bicara pariwisata lah ini. Ah, iya. Aku menarik ke sana. Patang banyak komen tu, bicaralah tentang ekonomi kreatif, iko, iko, iko. Aku menarik ko. Pariaman ko kota wisatanya. Yo, kito kan keluar tu tagline-nya tu, Sunset City of Indonesia, Indonesia, iya, Pariaman, atau apolah gitu. Lah, banyak tagline yang keluar. Nah, sebenarnya hal itu harus dipertimbangkan oleh pemerintah Kota Pariaman. Bahwasanya ketika daerah wisata, otomatis yang harus kita unggulkan adalah kuliner. Kita unggulkan adalah sejarah, dan yang harus kita unggulkan adalah kegiatan. Apa sih kegiatan yang menciptakan keramaian ka Pariaman? Ndak hanya orang Pariaman doh, tapi orang luar tu tibo. Iyo, gitu. Ingin tertarik tadi untuk baliak ka Pariaman ya, Bang. Takah iko sedang ado fenomena, bukan fenomena, adalah ado ciek kegiatan, tapi di Padang ko ya. Ah, iya, baru tadi malam acaranya. Itu TBSS, Taragak Basuo Skuter se-Sumatera Barat. Oh, mungkin hanya mancaliak banyak Vespa lalu lalang. Iya, iya, iya. Bayangkan, dari seluruh daerah Sumatera Barat ko, anak Vespa pai ka Padang. Oh, anak kebanyakan tu, Bang. Iya. Nah, itu kan salah satu opsi tu. Rupanya komunitas-komunitas berperan lo untuk maramian kampuang gitu. Nah, harapannya bisa contoh tu ya, Bang, bisa kita contoh. Nah, TBSS ko, contohnya acara Vespa yang ciek ko, inyo tahun iko misalnya Padang, inyo tas sekali 6 bulan, tas sekali setahun lupo Bang tu. Oke. Sebelumnya di Painan, sebelumnya di Solok. Berarti memang se-Sumbar tu, Bang? Putar-putar, ya. Harapannya hal kayak gitu. Rupanya komunitas dapat lo memberikan membantu ya, Bang, impact di berkontribusi. Pariwisata. Dan itu daerah Pasir Jambak rami bana nya. Padahal masuk-masuk tasuruak tampeknyo. Abang ingin pai tapi kakak sedang hamil gadang kan. Iya, iya, iya. Jadi bang pai. Nah, ya harapannya banyaknya kegiatan yang ada di Pariaman setelah kolanya. Itu dah, Yo, jadi ko menghimbau lo yo, Bang. Mungkin bagi sanak-sanak sadonyo yang memang ado punyo komunitas segala macam, ataupun iko himbauan lo untuk anak-anak muda. Ya, Bang. Iya, anak muda pun. Ya, untuk memajukan Kota Pariaman banyak caronyo. Banyak caronyo. Banyak di Piaman ko nyo, banyak orang-orang hebat nyo. Ya, seniman atau apo, contoh. Yang kadang saya cerita, ado Ajo Buset. Iyo, orang asli Pariaman tu, Bang. Asli Pondok nak, Bang. Orang Pondok. Sia nak tahu Ajo Buset. Abang berharap bana ado acara kayak, nyo kan legend di permusikan Minang ko. Iyo. Adolah ciek acara yang sebuah bentuk apresiasi untuk inyo gitu. Abang berharap bana lah gitu. Apalagi nyo lah 20 tahun berkarya. Iya, iya. Lalu kito ado Yona Irma. Sia nak kenal Yona Irma gitu. Lalu kito ado Fauzana. Asli, oh iya, asli Sungai Giringgiang, Sungai Giringgiang, Fauzana. Bangga berarti harusnya. Jefri Nichol, Bang. Ya, ado Jefri Nichol ke. Itu nyo jarang di kampuangnyo. Iyo. Nah, lalu kito ado Ari Klida, ado Puspalida. Iya, betul, betul. Banyak kok artis kito gitu. Ado Dokter Iqbal. Iyo, nak Bang, lidah lo, nak Bang, Dokter Iqbal ko. Banyak nah. Memang harapannya pemerintah Kota Pariaman menciptakan sebuah kegiatan di ma itu tampek apresiasi untuk kawan-kawan kito, abang-abang kito, adik-adik kito yang alah menonjolkan kalau inyo urang Piaman gitu. Iya, iya. Insight baru ko, Bang. Menarik juo, Bang, karena memang bintang-bintang juo ado nak, Bang Rian. Iya. Oke. Keren ko sanak. Jadi contoh, abang. Ah, abang. Abang ado nama giatnyo Pariaman Local Heroes. Itu adalah apresiasi untuk seluruh komunitas yang ado di Pariaman. Oke. Itu acara tu lah terjadi 4 tahun belakangan ko, satiap tahun ado gitu. Alhamdulillahnyo. Dan itu disupport dengan caro bangsonyo, manjadi sponsor surang, manjadi apo. Kan ndak harus manampuang lo ka pemerintah tu mah. Iya, Bang. Pemerintah ko siap memfasilitasi. Berarti intinya Bang Rian tuh punya kemauan kan, Bang? Intinya mau gitu. Awak nanti bicara soal nominal. Yang penting mau dulu, nyo ado secaronyo. Nyo Piaman ko selalu tasabuik mah, bahwasanya Piaman ko budaya badoncek, budaya basamo. Ah, iya, budaya badoncek, iyo. Badoncek ko bana kah yang bisa menjadi andalan gitu. Batua bananyo. Oke. Ndak ado carito, ndak ado dana doh. Ndak ado lah. Bisa. Anggota dewan bara tu, 20 urang. Namuah lagi agak mati surang. Pasti. Dia salah sabuik mah tadi lah. Nah, lanjut Bang Rian. Oke, Nya. Nah, berbicara tentang pemuda-pemuda Pariaman yang memang keren-keren, Bang Rian. Iya. Ternyata, Bang, menurut survei Badan Pusat Statistik atau BPS, ternyata suku Minang dikategorikan menjadi dua, maksudnya kayak setelah suku Batak, suku Minang lah yang mendapatkan kategori sarjana paling banyak di Indonesia, Bang Rian. Urang Minang banyak sarjana. Itu. Urang Minang tu terkenalnya, ya, Bang. Kalau sampai tadi. Cadiaknyo, cadiak pandainyo, cendekiawannyo banyak. Sia yang Anya tahu cendekiawan urang Minang? Walah. Banyak. Sia, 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 Bang? Enggak, coba, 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 Bang. Sia? Cendekiawan. Bang. Hamka. Buya Hamka asli ndak itu? Agam, Bang. Agam tu di mana? Agam Basang mah, Bang. Tu di mana lah kasih? Dari Minang, Bang. Oh iya, iya, ini Minang ya, Bang, ya. Kalau sorry, Bang, Anya mah pangananyo tu Minang tu Pariaman. Pariaman. Bukan, Pariaman tu di Mago yang Mago aja. Ya, Minang ya. Ah, tu banyak tu pasti, Bang. Pak Muhammad Hatta. Hatta, siapa lagi? Tadi Anya sabuik tadi baru. Ahmad, siapa? Tadi baru. Ya. Nama rumah sakit tadi. Oh, itu Pak Muhammad Yamin. Ya. Iya. Siapa lagi? Imam Bonjol. Siapa lagi? Siapa, Bang? Rohana Kudus. Ya. Tan Malaka. Wah, iya, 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 iya. Siapa lagi? Keren, keren, keren. Ah, Agus Salim. Iya, iya, banyak ya, Bang. Sutan Syahrir, presiden sabanta. Ah. Sia nyo lah, yo. Banyak pasti. Anya. Ah, Safruddin Perwira Negara. Anya. Apalah tokoh, ya, sabuik tadi artis lah, sabuik tadi, barang artis, sia nak kenal. Ya. Jadi, kalau Bangganyo, Bang. Bangga kita jadi urang Minang, maksudnya urang Minang ko banyak yang cadiak, yang punyo keilmuan yang baik gitu. Dan rato-rato urang Minang ko, apalagi zaman kini, inyo ingin kuliah sado, inyo ingin jadi sarjana awak. Iya, iya, betul, Bang, ya. Jadi seorang sarjana, dan semoga dengan makin banyaknya, dengan data iko nomor 2 se-Indonesia, suku Minang adalah suku yang menjadi suku yang dengan persentase sarjana terbanyak. Iya. Nomor 2. Nomor 2 di Indonesia, Bang, ya. Indonesia. Nah, pastinya dengan keilmuan-keilmuan yang ada tu, kebalik liak kayak Tridharma mahasiswa apa? Tridharma perguruan tinggi ya, Bang. Ya, pastinya ujo-ujonyo pengabdian. Pengabdian. Nah, pengabdian ke masyarakat, ilmu-ilmu tu, ayo share ke masyarakat, baik itu pertanian, baik itu pariwisata, pendidikan, sosial, seni, budaya, dan lain-lainnya. Oke. Nah, oke. Oke, Bang Yan, luar biasa sekali. Bangga menjadi suku Minangkabau. Minangkabau. Apa sukunya? Sukunya Mandailing, Bang Rian. Nah, siko sanak sadonyo ado ko yang sapamandailiangan, Anya jo Bang Rian ko sapamandailiangan ko sanak. Nah, Bang Rian Mandailing beda kan? Panderak surang sajo. Panderak Caniago lah, Bang. Caniago. Cania. Cania. Nah, ada kita lanjut, lagi? Bang Rian. Alah, tapi cek. Selanjutnya tuh, oh, iya, hati-hati sih. Untuk sanak-sanak kita, aktivitas Gunung Merapi itu masih, makin, masih erupsi, Bang. Masih erupsi. Tapi diketahui kedapatan lo ada yang Iya, ada beberapa oknum, ada enam orang atau lapan orang mencoba untuk mendaki gunung, sementara gunung tu dalam situasi siaga. Siaga. Nah, tentunya tuh sangat disayangkan. Ndak patut dicontoh, Bang. Mungkin itu tuh kayak pertama keselamatan mereka, yang kedua pasti banyak lo pihak lain, para-para pendaki lain tuh yang, wah, ternyata lah bisa tuh sih gitu, Bang, persepsinya kan, jadi mindset, padahal itu ndak boleh ada akhirnya pemerintah, baik itu BKSDA, baik pun BMKG dan lain-lain, dan aparatur pemerintahan kini melarang bana ditutup objek wisata pendakian ke Gunung Marapi, nya. Karena masih sampai hari ini pun masih erupsi. Masih erupsi, masih ado gampo, masih ado letusan-letusan. Jadi untuk sanak-sanak sadonyo, ya kita waspada, selalu waspada. Iya, betul, Bang Rian. Karena gunung tu sedang ndak diam gitu doh, sedang ada proses, sedang aponyo. Nah, untuk sanak-sanak kita yang baik yang di aliran-aliran atau di tempat-tempat yang atau ingin berkunjung ke Bukittinggi dan sekitar, ya pastinyo bawa masker. Iya, iya. Erupsi masih ada gitu, hati-hati gitu. Dan sangat disayangkan kepada oknum-oknum yang cuba mendaki gunung untuk mencari vibe, mencari exposure, ndak ado gunung itu doh. Asik lah, ni adik ada ungkurian. Ndak ado gunung itu doh. Ah, keren lah mendaki gunung iduik doh. Gunung jaleh sedang erupsi tu, naiak ka situ tu. Ah, gunungnyo. Manambah karajo je. Manambah karajo. Ah, akhirnya tigo urang lah diamankan oleh pihak berwenangnya. Oke, iya, iya. Pastinya kita sangat menyayangkan itu. Iyo, memang ndak patut bana dicontoh doh, sanak sadonyo. Pokoknya yang pasti Gunung Marapi tu masih dalam tahap siaga, jadi belum bisa didaki doh sanak sadonyo gitu. Kita harapkan memang kerjasama kita sadonyo, sanak sadonyo untuk menjaga keamanan bersama lo. Iya. Oke, Nya? Oke, Bang Rian, lanjut, Bang Rian, masih. Nah, jadi sanak sadonyo, pada Minggu tanggal 19 Januari kemarin, mobil rombongan pemburu babi atau Porbi terguling di Sungai Batang, Kecamatan Tanjung Raya, Agam. Mengalami kecelakaan di kawasan Kalamampayan, Sungai Limau, Padang Pariaman. Porbi ya, Persatuan Buru Babi ya. Iko lah kejadian yang kedua ndak sih? Patang ko ado lo sekali. Iyo, Bang Rian. Masih daerah Sungai Limau lo, terbalik kan. Iyo, Bang. Baa, ado korban, Nya? Kecelakaan diduga akibat mobil mengalami pecah ban. Satu orang dikabarkan meninggal dunia dan beberapa lainnya mengalami luka-luka, Bang. Korban saat ini menjalani perawatan di RSUD Profesor Muhammad Yamin Pariaman. Ah, nah, pastinya kita sangat menyayangkan. Pastinya untuk di sanak-sanak kita yang pecinta, penghobi buru babi, kita doakan untuk di sanak-sanak lebih safety lagi. Semoga hal yang kayak iko tidak terjadi kembalinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Memang musibah ndak tahu ado, Bang Rian, tapi memang kita, apa salahnya kita harus berhati-hati lo dulu, nak, Bang Rian. Kita doakan juga keselamatan bagi sanak-sanak sadonyo. Dan pastinya iko salah satu, kalau kini lah kan jadi cabornya, menjadi cabang olahraga. Iya, Bang. Ya. Oh, jadi Porbi itu lah jadi cabor kayak gitu, Bang? Ya, tapi nyo lebihnyo ke kayak apa namanya kok? Jadinyo kayak hiburan masyarakat, olahraga hiburan masyarakat. Jadi selain membasmi hamanya, nya, inyo pun organisasinya cukup kuat seluruh Sumbar ko, nya. Nah, jadi mungkin se-Indonesia nyo ado gitu. Dan semoga nanti pihak-pihak nyo ado istilahnyo muncak namanya. Muncak tu pimpinan dalam pemburuan babi ko. Semoga bisa memberikan instruksi safety untuk para pemburu babi, ya, Bang. Penghobi gitu. Nah. Oke. Lanjut, Bang Rian. Nah, di siko ado info ka Bang Rian. Nah, jalan di Sungai Pingai terputus, sanak sadonyo. Masyarakat membutuhkan bantuan dari BPBD dan pemerintah di Padang Pariaman. Oh ya, ini kan usai diguyur hujan deras beberapa hari terakhir, beberapa jalan di Korong Sungai Pingai, Kecamatan Empat Koto, Aur Malintang, terputus dan tidak dapat diakses, sanak sadonyo. Nah, masyarakat yang ingin melalui jalur Aur Malintang Tiku, lintas Sungai Pingai, terpaksa mencari jalur alternatif lain. Info sementara yang didapat, sanak, beberapa jalan yang rusak karena disebabkan luapan batang aia atau sungai di Sungai Pingai adalah Jembatan Kelok Jawo, Jembatan Malano, samo jembatan dekat kediaman BPK Korong Sungai Pingai, Bapak Korong Sungai Pingai Alimin, Anak Aia Putiah, mulai dari Musala Surau Pandan sampai Simpang Padang Putiah, Batang Aia, Bukik Karibo, jembatan dekat posko. Wah, banyak kironyo, Bang Rian. Nah, karena hujan sataruih nak, Bang. Curah hujan yang cukup tinggi beberapa hari yang lalu, ya. Sampai hari ko pun tadi sempat jo hampir mendung gitu kan. Iyo, tapi alhamdulillah alun ado hujan hari ko kan, Bang. Alhamdulillah ado hujan lah pastinyo, sanak sadonyo, ancaman tu awak ndak pernah tahu bilo do sanak musibah tu tibo, entah bilo kito ndak tahu doh. Iyo, Bang, ya. Pastinyo safety taruih, waspada taruih. Apalagi cuaca yang sangat dingin ko, itu ado sanak yang berkendara, kecelakaan banyak ini sanak. Jadi untuk sanak yang berkendara, pastikan safety, baik itu kendaraannyo, baik itu fisiknyo, atau perencanaan bepergiannyo nak, Bang. Bepergiannyo gitu. Iyo, karena cuaca ndak dapat awak duga kini ko doh, Bang Rian, gitu. Kadang hujan. Kaji-kajian. Iyo, kadang ari cerah bantuak kiro hujan gitu ya, Bang. Tiba-tiba hujan lah sore. Jadi, sanak sadonyo ingin bepergian, silahkan siapkan, apa namanya, alat-alat keamanannya seperti mantel dan segala macamnya. Ya. Kita doakan bagi sanak-sanak sadonyo selamat di mana pun sanak berada dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nah, pastinyo kayak jalan-jalan tu harus dihati-hati juo nyo. Iyo, Bang Rian, betul. Kadang jalan berlubang tu ndak nampak tu. Apalagi dengan, kalau tiko hujan labek tu jarak pandang awak pendek nah jarak pandang awaknyo. Jadi terus sanak-sanak jago hati-hati di perjalanan. Ketika alun tahu dengan kondisi jalannyo, cubo untuk hati-hati. Bagi yang lah tahu kondisi jalannyo, sedikit banyak menginformasikan ke kawan-kawan lain. Betul bana, Bang, yang kayak waktu tu ado tu yang mention Info Pariaman tentang jalan di lokasinya, Bang Rian. Dan itu pasti sangat membantu kito sanak sadonyo. Ya. Sangat membantu sanak-sanak kito yang memang nyo bepergian ke arah situ ataupun sanak-sanak kito yang ndak berada di lokasi itu. Jadi bagi sanak sadonyo di mana pun sanak berada, jikalau ada informasi tentang kejadian, silahkan langsung saja mention Instagram Info Pariaman, nanti pasti kita akan teruskan, Bang Rian. Ya, nah, yang pastinyo akun sanak sadonyo jangan di-privat. Iya. Kalau di-privat tu ndak bisa teruskan doh kan, Bang? Teruskan, kita repost. Iyo, tu repost. Nah, selain itu, sanak sadonyo, selain informasi kejadian, sanak sadonyo bisa mention tentang pariwisata, makanan, kuliner, dan apapun lah sanak sadonyo yang berkaitan dengan keinformasian, ketersediaan informasi bagi kita sadonyo, karena tentunya awak saling membantu kan, Bang Rian. Betulnya. Nah, abang bacakan informasi selanjutnya, Nya. Ayo, lanjut, Bang Rian. Iko kejadiannyo alun lamo bana lah. Ah, bilo tu, Bang, kejadiannya tu, Bang? Penemuan kerangka manusia di Pariaman Gadang, Koto Sialang, Pulau Aia, Nagari Tandikek, Kecamatan Patamuan, Kabupaten Padang Pariaman, Nya. Selasa, tanggal 14 Januari patang. Oke. Baru seminggu yang lalu, 10 hari yang lalu. Iya, Bang. Nah, Kasat Reskrim Polres Padang Pariaman, Iptu AA Regi, menyampaikan penemuan berawal ketika seorang warga, Ali Munir, sedang bekerja di kebun dan menemukan tulang belulang manusia. Oke, berarti lah jadi tulang pas ditemukan tu, Bang. Iya, berarti jadi kerangka. Kerangka ko lah lamo di situnya. Atas penemuan itu, Ali Munir langsung memberitahu kepada wali nagari setempat, meneruskan informasi tersebut ke Babinkamtibmas, Aipda Yan Henry. Katanya, Regi mengungkapkan usai menerima laporan tersebut, pihaknya langsung menurunkan personel ke lokasi dan mengevakuasi kerangka manusia beserta barang-barang yang ditemukan di sekitar kerangkanya. Contoh, ada sandal jepit warna oranye, celana dasar panjang warna hitam, baju kaos belang bergaris putih hitam, dan handphone kecil di dekat mayat tersebut. Oke. Jadi itu tuh mayat diduga tuh jenis kelaminnya apa tuh, Bang? Ah, untuk belakang, gula deh, mama cola deh. Adi, Bang. Belakangan ini diketahui pada September 2024, berdasarkan keterangan warga setempat, mereka melihat laki-laki sekitar umur 50 tahunan hanya. 50 tahunan, Bang. Berjalan tidak terarah, setelah itu laki-laki tersebut tidak diketahui lagi keberadaannya. Oke. Kemudian pada Oktober 2024, seorang warga Kabupaten Tanah Datar datang ke kantor Nagari Tandikek melaporkan kehilangan keluarga dengan ciri-ciri sama dengan laki-laki yang dilihat pada September 2024. Jadi, ko lah ado praduga karena lah ado laporan-laporan. Iya, dari 2024 lah ya, Bang, dari Oktober, September. Sama dengan almarhum yang tadi. Yang tadi, kan keluarga juga kebingungan mencarinya. Rupanya almarhum ditemukan di sungai. Sungai, kan. Nah, pastinya kita masih dari Info Pariaman sih, tambah duka saja. Tapi nak, Bang, tadi berita kehilangan dan meninggal dunia ko alah tigo, Bang. Di Sungai Limau, di Tandikek, samo di Kabupaten Padang Pariaman tadi mah, Bang. Ado lah yang perempuan nanya. Iya, Bang. Ado juo di Padang Pariaman. Iyo, jadi kayak berarti sanak sadonyo iko ko jadi perhatian bagi awak ko, Bang Rian. Iyo, mungkin dari pihak keluarga pun pasti berusaha untuk mencari, Bang Rian. Ya, tapi ya, perhatian bagi kita sadonyo, sanak sadonyo, kita lihat, maksudnya kayak awak lebih aware ka, aware lah, ya, betul. Ka keluarga kita sadonyo, apalagi memang jikalau keluarga awak ko memang alah di usia yang Bang, yo, Bang, lah lanjut usia gitu, pasti banyak gangguan yang terjadi, kayak lupa ingatan segala macam. Jadi awak tu harus lebih peduli mungkin. Mungkin alah peduli, tapi mungkin ya lah tu qadarullah nak, Bang, ya. Betul sekali. Nah, pastinya sanak sadonyo dari banyak berita yang lah kami sampaikan tadi, kayaknyo kita cubo baa rancaknyo gitu tentang informasi, diharapkan untuk masyarakat lebih peka dengan hal-hal fenomena-fenomena ko gitu. Iya, Bang. Yo, banyak. Maaf, maaf ya. Bahasonyo agak padeh ya. Banyak yang meninggal dunia, banyak yang hilang, banyak yang apo gitu. Iya. Malahan ado patang anak gadih. Ko heboh di sosial media Facebook. Salah seorang anak gadis itu lari dia bersama pacarnyo, macam. Nah, gitu. Macam perangai ya, Bang. Macam-macam yang terjadi gitu. Ya, harapannya anak-anak, baik anak-anak atau hal-hal seperti itu dapek sedikit Kurangi lah, nak, Bang. Yo, dengan kerja sama awak samo-samo. Kerja sama, kepekaan awak, katanya. Yo, kami di Info Pariaman sangat, ya, kadang kami mancaliak berita yang masuk ke kami tu kayak kajian aja. Iyo, Bang, kak. Gitu, awak mungkin men-share, tapi awak tetap sajo, Bang, keluar raso kemanusiaan awak tu ya, Bang. Tadi omahnya tu. Hah? FD, Om Ji, Om Ji. Oh, ado Om Ji. Ya, mamanya lah. Jadi hanya Mak Ji, Mak Ji. Ya. Singgahlah ke studio, Mak. Ya. Studio Info Pariaman. Nah, untuk sanak sadonyo, masih ado waktu kami 10 minit. Sebelumnyo, ado info-info di sana, silakan share ke kami. Ado info Om Ji. Waalaikumsalam, Mak. Mak Ji. Oh, Abang Om Ji, ya, Mak Ji. Selamat malam, selamat di akhir pekan di bulan Januari. Assalamualaikum, Uni. Waalaikumsalam. Kadafi Bucin, anak Minang. Asik. Wih, Bucin, jaga aja. Bucin, ya. Kita, Bucin sanak kita. Setelah berita-berita tadi kita udah sampaikan seluruh berita, baik itu peristiwa, kejadian, dan informasi. Kini kita sharing-sharing dan ngopi lama. Diajak ngopi dek Om Ji, Bang. Oh, kami ngopi ko, ha. Dari Delicious ko. Ah, ado ciek untuk Om, ha. Ah, ya. Delicious, dari Delicious. Pastinya terima kasih untuk Delicious Coffee and Eatery yang sudah beri kita kopi yang asik, asik bana kan, lamak bana kan. Yang menemani Info Pariaman sepekan kita malam tu, Bang Rian. Ditemani ilo dengan pisang coklatnya, piscoknya, dengan keju yang bakalabiah-labiahan rami ya. Hanya biasanya nak Bang Rian, ndak suka pisang keju doh, tapi makan dari Delicious ko, Bang, deh. Kayak crispy-nyo, manisnyo, kejunyo tu bacampur jadi lamak, Bang. Iko hanya nyo makan ndak kau, tapi ya, makan. Agak panyagan sih, Bang. Ya, lah cerita santai lah kan dengan sanak kita. Kita sapo-sapo di sanak gitu dulu. Parah, parah. Nah, tapi ada nyari ya dong. Ndak ada, Bang. Kita pupuh saja ya. Beko dia tu, beko ya. Beko belakangan tu. Dan, berikutnya. Aduh, Bang. Apa kau? Iko ko pizza dari Rajo Pizza Pariaman. Iko ko lah kami makan tadi ko sanak. Nah. Masih ado lah iko. Nah, iko ko ndak lo baranti makan iko doh. Nah. Eh, sarak. Nah, bagi sanak sadonyo yang nio pizza, makan pizza, tersedia di Rajo Pizza Pariaman. Nah, silahkan cari Instagramnya sanak, @RajoPizzaPariaman. Itu ado tigo lokasinyo sanak sadonyo. Nah, jadi cari lokasi situ. Jembatan Pelangi, Pelangi di Simpang Jaguang, Mbak. Simpang Jaguang. Simpang Jaguang. Ah, lalu bisa follow Instagramnya Rajo Pizza. Pizza Pariaman. Pariaman. Iya. Lalu jangan lupa follow lah Instagram dari Delicious Cafe and Eatery sana, lokasinya tuh di muko kantor Polres Pariaman. Mantapnya. Mantap lah, Bang. Ada crunchy-nya, pisangnya manisnya. Lunak, kejunyo lamak manis pokoknya, Bang. Iko bungkuih bawa pulang buliah, Bang. Nah, tapi Bang Lian, bagi sanak sadonyo yang misalnyo nyo surang ka, Bang. Kalau gadang tu ndak abih doh nak, Bang. Ndak abih doh. Nah, ado tu sanak yang packaging yang mini, mininyo. Mulai harga 20 ribuan sajo sanak. Nah, nah. Apa lai? Mana Ji tadi, eh? Ji? Ado tadi, Bang. Uni bagi kopinya. Oh, jadi sanak sadonyo yang ingin minum kopi, silakan langsung. Langsung ke Delicious. Kalau iko ko, ndak bisa dibagi doh, sanak sadonyo. Iko lah kami bawa pulang. Maka langsung ke Delicious, dijamin itu lamak dan juga murah meriah. Ya, pastinya tuh. Oke. Oke. Bagi sanak sadonyo. Ya, kita sapo-sapo lah. Halo Iqbal PCS, lalu David, Halo, Rep di Abdillah Sari. Dan banyak tadi sanak-sanak kito yang lah bergabung. Kita ucapkan terima kasih banyak kepada sanak kito sadonyo atas atensinyo yang selalu mensupport Info Pariaman. Jangan lupa follow Instagram Info Pariaman, jangan lupa follow juga TikTok Info Pariaman, lalu jangan lupa juga subscribe YouTube Info Pariaman. Di sana kita bisa dengar tentang podcast bareng dengan tokoh-tokoh masyarakat baik di kota dan Kabupaten Pariaman. Dan Facebooknya juga. Facebook kita juga ada Info Pariaman. Kemarin tuh Bang Rian, awak alah melakukan banyak podcast kok dengan tokoh masyarakat. Kemarin tuh akan tayang kok, Bang. Nah. Podcast dengan Ketua Komite Olahraga Nasional Indonesia Pariaman, Pak Edison TRD. TRD. Jadi sanak-sanak silahkan pantau terus akun Info Pariaman dan juga YouTube-nya Info Pariaman karena sebentar lagi akan tayang podcast-podcast yang menarik dong. Menarik. Sebelumnya juga alah ado kan, Bang Rian? Lah banyak, lah banyak. Banyak pembahasan tentang kalau tentang perempuan, dan politik, dan politik, perempuan dan anak, lalu duta genre. Duta genre. Banyak lah, banyak. Nah, ntar sanak silakan cek di YouTube channel Info Pariaman. Ma saro eko? Ah, ndak sangat suaronyo doh, sanak. Oke. Halo. Halo, ayo kita tes dulu, sanak. Lai tarang suaronyo, sanak, atau dek sanak kito yang alun kareh volumenyo. Kita tes dulu, sanak. Halo, halo, sanak Info Pariaman sadonyo. Iko lumayan ko, Bang, dari tadi ngecek ko, Bang. Iyolah, sajam ngecek, masa yo ndak tarang. Mungkin saya lah. Ya. Oke, sanak sadonyo. Mandanga lah deh. Oh, oke, Bang. Lai. Oh, lainyo. Lai lah, sanak. Lah, cubo sanak darehan volumenyo sek lai, sanak. Nah. Oke. Nah, terima kasih kepada sanak sadonyo atas atensinyo. Sekali lagi, bagi sanak sadonyo yang ingin nongki, ingin bikin tugas, dan ingin kumpul-kumpul sama teman atau keluarga, silakan langsung saja. Iyo, ndak ado suaro, Bang. Kata, ado kok. Dapek asa tarang, Bang, ah. Ngeceknyo. Ah, tarang kan, ya? Tarang tuh, Bang. Ini ndak ada awak yang siko tarang, Bang? Ndak, kok, Bang. Kok dapek, Bang, oh, iya, iya, iya. Oke. Mudah-mudahan tarang ya, sanak sadonyo, karena sebentar lagi kita juga akan menutup Info Pariaman sepekan ko. Iya, pastinya. Lai ado, Bang, lainyo tu, ha. Alhamdulillah. Bang Yan, ganteng iyolah, laki anda mah tu ganteng ya. Nah, bisa lo. Oke. Oke, sanak sadonyo, luar biasa, sanak. Jadi, mudah-mudahan ado suaronyo, sanak. Nah, kembali lagi, sanak sadonyo yang ingin nongki dengan keluarga, silakan langsung saja datangi Delicious Coffee and Eatery di Gelombang, di depan Polres Kota Pariaman. Dan juga, bagi sanak sadonyo ingin makan pizza bareng, mukbang pizza, gadang iko, sanak sadonyo, silakan lihat alamatnya. Ah, itu alamatnya tuh di dekat Jembatan Pelangi, Simpang Jaguang sana, Rajo Pizza Pariaman Instagramnya. Baa caro mamasan berita di Info Pariaman, Da Uni? Ya, silakan, untuk siapa tuh? Dariko. Dariko. Silakan DM sajo ke kontak. Pun ado kontak person kami di profile, silakan. Nanti kita tanggapi pastinya, Bang. Tanggapi nanti ketika beritanya itu sesuai dengan tim redaksi kita, nanti kita bakal posting. Iya, betul, Bang. Nah, tentunya Info Pariaman sangat terbuka sanak sadonyo dengan berita-berita atau kejadian yang terjadi di Pariaman maupun Padang Pariaman. Jadi kami sangat berterima kasih bagi sanak yang ingin memasukkan berita di Info Pariaman dan segala macamnya. Tapi kalau untuk ingin bekerja sama ke Bang Rian, ah, beda lagi cerita, Bang. Jaya selalu Info Pariaman. Amin, terima kasih, Bang Dino. Nah, kalau untuk bekerja sama tentunya Info Pariaman paid promote. Iya, betul, paid promote, postingan. Postingan. Pastinya Info Pariaman alah berbentuk perusahaan, Bang Rian. Betul, dan kita dalam perusahaannya. Kita pasti ada MOU-nya sanak, tapi sanak sadonyo jangan risau, jangan bimbang, silakan langsung saja DM Info Pariaman. Iya. Ya, nanti kita akan memberikan si, apa, kebermanfaatan lah gitu, saling bermanfaat. Pastinya karena Info Pariaman dalam bentuk perusahaan terbatas atau PT sanak. Jadi di sanak-sanak ketika itu halnya sosial, kita bakal lakukan sesuai dengan itu. Nah, ketika itu komersil, kita bakal komersilkan juga. Pastinya ado kayak kita bahasanya, bahasa ya. Bahasa itu, Bang. Bahasa, Bang. Hanya apa namanya tu? Kita ado penawaran-penawarannya kita sesuaikan nanti gitu. Oke, oke. Kayak mungkin ado acara-acara komunitas gitu. Atau acara pemerintahan atau pastinya ado penawaran-penawarannyo gitu. Iya, tapi kalau untuk acara mahasiswa, Bang Rian, tentunya kami akan mendukung Info Pariaman, Info Pariaman. Info Pariaman akan mendukung mahasiswa-mahasiswa yang ingin berkegiatan, yang ingin di-upload oleh Info Pariaman, silakan DM saja Info Pariaman. Nah, Info Pariaman sangat terbuka untuk keorganisasian pastinya. Bang. Bang, bilo pacu kudo dimulai di Paguah? Aku kampuang-kampuang ka anak, Bang Rian. Oh ya, sedang buka jalur. Masih sedang persiapan buka jalur, Abang, untuk informasi Pacuang Kudo. Tahu sih Abang tu, nak? Iya, Abang, Abang urang rumah. Pasti Abang urang tu, urang ka situ. Kebetulan ambo urang Paguah dakek lo, dakek Paguah tu, gitu. Berarti kini lagi buka jalur ya, Bang? Ya, sedang buka jalur. Oke, berarti Menarik tu nya. Berarti ado hilal-hilal ya ko, Bang, ka ado Pacuang Kudo ya ko? Kalau lah ka dibuka jalur ko. Makin, kayaknya ingin menghidupkan kembali Pacuang Kudo. Ah, tapi kebetulan, rancak tu, Bang. Rumah akak kan di apo? Di, apa nama, Koto Gadih. Koto Gadih itu, dakek-dakek situ lah, masih Masih lah. Iya, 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 iya. Oke. Nah, itu Banyak. Sanak sadonyo. Nah. Alah 1 jam lebih kita bersama-sama dengan Dunsanak Info Pariaman. Pastinya kami mengucapkan terima kasih untuk Dunsanak Info Pariaman, alah mengikuti Info Pariaman dari 2018 sampai hari ko nya. Batua bana, Bang Dian, dan bagi sanak sadonyo, Info Pariaman akan mengadakan giveaway di 100.000 followers. Nah, tu sanak sadonyo, mari kita terus support Info Pariaman, ajak sanak-sanak lainnyo untuk Info Pariaman juga, follow Info Pariaman. Nah, nanti bagi sanak sadonyo yang beruntung di 100.000 followers, kita akan kasih giveaway. Pasti banyak giveaway, banyak yang tambah lah. Jangan cemas, jangan sedih, jangan cemas. Ya. Nah, penting follow Info Pariaman. Ya, jangan lupa subscribe YouTube channel kami di Info Pariaman. Lalu ado di TikTok juga, kita ado lo di Facebook aja. Oke. Lalu website kita www. infopariaman.com. Jadi, bagi sanak sadonyo ingin tahu berita-berita yang lebih lengkapnyo, silahkan langsung saja ke website infopariaman.com. Ya, pastinya terima kasih kembali kepada Delicious Coffee and Eatery. Dan juga Rajo Pizza Pariaman yang telah menemani Info Pariaman sepekan kita pada hari ini. Tentunya Info Pariaman sepekan sanak sadonyo akan hadir di tiap minggu malam, menemani minggu malam sanak sadonyo sebelum besok kembali beraktivitas. Tapi besok libur panjang tuh, Bang. Ya, Senin, Selasa, Rabu, Bang. Ya, ya. Agenda Bang Rian ko libur panjang. Ah, nggak tahu, Bang. Ada tidak, Bang? Nah, pastinya tu sanak sadonyo, kami selalu mengucapkan terima kasih, makasih, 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 makasih. Ado lah ya kato selain makasih, telah menemani Info Pariaman untuk berkembang, pastinya dengan doa-doa dan support di sanak sadonyo. Info Pariaman makin berkembang sampai hari ko. Kini lah 79.000, santa lai 100.000, 100.000 kita bakal ado giveaway. Dan pastinyo juo untuk dunsanak-dunsanak yang ingin gabung di Info Pariaman Sepekan, produknyo banyak. Nah, caronyo sanak sadonyo silakan langsung saja DM Info Pariaman, karena nanti bagi sanak sadonyo yang telah bekerja sama dengan Info Pariaman, DM Info Pariaman kita terima dan kita akan hadirkan produknya seperti yang sekarang ini di Info Pariaman Sepekan minggu depan. Depan. Jadi, gitu. Sanak sadonyo, iko bentuk apresiasi kami terhadap UMKM, UMKM yang tumbuh berkembang di Kota Pariaman. Dan pastinya alah 1 jam lebih kita menemani di channel Info Pariaman. Senang sekali rasanya bisa membersamai sanak Info Pariaman pada malam hari ko. Dan sampai jumpa sanak Info Pariaman sadonyo di Info Pariaman Sepekan minggu depan. Saya Rian pamit undur diri. Dan saya Anya Habibah Khairah pamit undur diri. Terima kasih banyak atas segala perhatian. Bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Info Pariaman.